Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Ahmad Rizkan Pauza Azaki, salah seorang peserta TPQ atau LPTQ perwakilan Banjarmasin Utara, berhasil meraih juara pertama kategori remaja bidang tilawah dalam kegiatan Musabaqah Tilawatil Quran Santri kedua yang dilaksanakan di halaman Masjid Jami, Jalan Masjid Jami, Banjarmasin Utara, kamarian Minggu 25 Agustus 2024. Ahmad Rizkan Fauza Azaki, salah seorang peserta TPQ LPTQ perwakilan Banjarmasin Utara, berhasil meraih juara pertama kategori remaja bidang tilawah dalam kegiatan Musabaqah Tilawatil Quran Santri kedua Taman Pendidikan Al-Quran wan Lembaga Pengembangan Tilawatil Quran Kelompok Kerja Forum Silaturahmi Ustadz Ustazah Banjarmasin tahun 2024 nang dilaksanakan di halaman Masjid Jami, Jalan Masjid Jami, Banjarmasin Utara, kamarian Minggu 25 Agustus 2024. Juara pertama tilawah MTQ, Ahmad Rizkan Fauza Azaki, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kemudahan dalam mengikuti lomba ini, serta mengucapkan rasa bangganya lawan kedua kuitannya nang selawas pelaksanaan lomba selalu memberikan dukungan hingga akhirnya bisa berhasil meraih juara pertama dengan nilai 92,5. Rizkan, gimana perasaannya nih bisa meraih juara satu tilawah tingkat remaja nih? Latihan, latihan tiap hari. Senang lah bisa meraih juara satu nih. Mewakili kecamatan mana nih? Banjarmasin Utara. Banjarmasin Utara. Ya, selama ini kayak apa persiapannya pian dalam mengikuti MTQ santri kedua nih? Ngaji juga. Subuh tiap hari pagi. Selama ini memang ada keinginan hati kah mengikuti ini mungkin? Ada keinginan dari hati. Sebelum tingkat remaja nih, waktu tingkat anak juga ada umpat kah? Juara berapa tuh? Kita juara satu tingkat kecamatan, tingkat kota harapan dua. Oke. Apa harapannya nih dengan kembali menjadi juara nih di tingkat remaja nih mungkin sekarang? Dapat juara lagi. Ada cita-cita kah hendak menjadi apa mungkin setelah dewasa kena? Jadi qori. Qori lah, terbaik lah. Oke. Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur menyatakan apresiasinya kepada sabarataan kakanakan pecinta Al-Quran di Banjarmasin melalui kegiatan TPQ LPTQ nang dilaksanakan Pokja FSU Banjarmasin akan menjadi wadah bagi bubuhan generasi muda Qurani untuk mengembangkan kualitas menjadi qori maupun qoriah. TPQ dan LPTQ. Nah, yang kedua nih, dulu kan di Banjarmasin Selatan, sekarang Banjarmasin Utara. Alhamdulillah, juara umumnya juga dari Banjarmasin Utara pada hari ini. Nah, kita ingin meningkatkanlah apa kualitas daripada santri-santri sehingga ada akan kompetensi. Dan kita mengukur kualitasnya bagaimana nanti mereka bisa diberikan perbaikan kualitasnya dengan kita sama-sama. Jadi mereka semakin antusias untuk memperdalam agama, memperdalam Al-Quran, dan mudah-mudahan intinya kita ujungnya kita semua masyarakat Banjarmasin cinta Al-Quran. Nah, cinta Al-Quran termasuk buhan pian-pian juga. Kita sama-sama kerjasama dengan para ustadz ustazah dan seluruh LPTQ Kota Banjarmasin kita untuk bisa meningkatkan kualitas daripada itu juga ya tetap taraf perekonomian mereka juga perlu kita tingkatkan. Nah, untuk para apa kesejahteraan para ustazahnya juga perlu kita perhatikan. Dan juga pada para santri-santrinya mereka juga harus kita beri antusias bagaimana mereka akan rajin datang ke apa TPA TPA untuk melakukan kegiatan apa itu untuk mendalami isi Al-Quran. Arifin Nur memadahakan pemerintah kota terus memberikan dukungan kepada organisasi nang menjadi wadah berkumpulnya kekanakan pecinta Al-Quran.